O pare, umano ka muna, hindi pa vlog ito. Ano lang, pangpatakim lang. Ang dami naman pala. Basta ano lang yung katamtaman lang, pare ko eh. Basta ano lang, putol ulo. Mabiyayang araw po, kabalen. Ito po yung part 2 ng aking vlog dito sa Human Camping. 3 days po kami dito, bali last day na bukas, kaso uwi na po ako mamaya dahil magtatrabaho ng panggabi sa trabaho ko. Gusto ko lang i-share sa inyo, kabalen, kung gaano siya kaganda, gaano siya kalawak. Dito kasi sa Florence, parang syudad sa Maynila, yung mainit, walang hangin. Hindi gaya ho dito, malapit sa bahay, pero tabi na ho ng bundok. Ayun po yung bundok, oh. Kaya yung hangin po at saka mga halaman ay presko. Samahan niyo po ako. Gusto ko lang pong i-share ang mga vlog na ito na para makita nyo, kahit na hindi ho kayo nakapunta ng Italia o Europa, makikita nyo na rin ho yung lugar kung gaano siya kaganda. Ang bahagi po ng pagba-vlog ko ay ipakita yung ganda ng Europa upang kung sino man ang gustong mangarap na pumunta rito, may idea na ho. Ito ho. Sa mga hindi pa po subscriber, please subscribe and don't forget to link the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko, para makita nyo ho ang ibang-ibang lugar dito sa Italia. Sa ngayon, kabalen, samahan nyo muna po ako. Magandang araw po, proud kabalen. Kapampangan ku pagmaragul ku. Yaku naman ing bumana, metung kareng karapat-dapat, metung mu, asabi ku na talaga namang pekamabayat. Easy underground rebellion sa laban na tune Kapampangan. O ini na pu ing makapagsabi na tune a katibayan. Igulisak, gugulisak, talagang gulisak e. Kapampangan ku, idala ku na hanggang mate. Manibat ke maitan tamu at malas keng bitis tamu. E da katamu atibat yang makbung ya pa ing pinatubu. Kabalen, kabalen, ing pusu ku batyugen. Lumipas man ing panaun, e ke lakwan ing kakung balen. Dakal no reng makapagsabing e da na katamu atibag. Buung Central Luzon ya na pu ngeni ing mamalibag. Kareng memalen, kabalen, tanggapin mu lugud tamung dalise. Nanu pa talang aliwang kapalit, respetung pamatune. Maragul naman mapakinabang, pati ing sasanmetung tamu. Abe-abe, saup-saup, e talaga mekatau tayu kekatamu. Keni tuki na kasabe-sabe tayang angat ing kekata. Para pabalu tanu nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Keni tuki na kasabe-sabe tayang angat ing kekata. Para pabalu ta kung nanu talaga ing salita tamung amana, kekatang minana-mana. Sasabi kung keng iluban ming larangan, alang aliwang buri, lumali na pabalu keko ngan a Kapampangan ku daya. Palban kareng palban, pamakiabe mi aliwa keng kultura ming niluban. Malalam a malalam ing gagawan ming bakas, kasi ing dalan a delanan mi, yapin ing katas neng musika piglaban mi, kayabe ing pusu mi, yapin ing buri mi.